Ini truknya bisa jadi macam-macam teman-teman. Juga bisa jadi 3 macam truk. 2, 3. Oke ya, lihat tolonglah. Cepetan nonton ini. Katanya cepetan. Katanya tadi jalan. Katanya ketinggalan ya. Teman-teman. Assalamualaikum. Hai teman-teman, welcome back to mainan Tristan. Mainan Tristan channel. Hari ini Tristan mau buka apa? Skuter. Kita lihat ya teman-teman, mystery boxnya Tristan ini isinya apa aja ya. Ayo kita buka. Sebentar ya, Mama ambil gunting dulu. Kita buka ya Tristan, mystery boxnya. Yang pertama kita punya apa Tristan? Truk molen. Bukan. Ini truk apa nih ya? Oh, yang besar ini truk kontainer. Sini yang Yang kedua. Iya, ini truknya bisa jadi macam-macam teman-teman. Ini truk. Sini. Yang ketiga. Truk ekskavator. Oh iya ini ya. Nih, ini juga bisa jadi 3 macam truk. Lalu ada panda. Ini kamera bubble teman-teman, buat main bubble ya. Bentuknya panda. Lalu ada oh ini baju Tristan. Iya ada baju Tristan. Nah, nemu di toko. Ini beli, bukan nemu Tristan. Lalu ada kamera proyektor Avengers. Nih, ya kan superhero. Ya kan Tristan? Siapa sih superhero-nya? Bantal guling. Malamnya besar banget. Oh, ini ada bantal leher. Ini bonus ini buat Mama. Ini ada kartu edukatif seri dinosaurus. Jadi kita mencocokkan gambar dan angka. Ada hijaunya. Nah, yang terakhir apa ini ya? Kita keluarin ya. Oke. Oh, masih ada. Oh, buku stiker. Stiker ya, ada McQueen, ada ikan, ada dino. Jadi isinya macam-macam, stikernya banyak. Ya, gambar-gambarnya. Fotonya dulu. Iya. Oh ini tali kamera. Yang terakhir nih, kita keluarin ya. Apa sih ini Tristan? Skuter. Wow, skuter.
sebentar. Keluarin dulu. Kita buka skuter. Tristan udah gak sabar ya. Skuternya. Oh, ini nggak usah pakai gunting, bisa. Skuter Tristan. Oh ini. Mana tempat duduknya Tristan? Ini. Ini dia skuternya teman-teman. Jadi ini belinya di Toys Kingdom. Ini duduknya. Kita bisa ngebut ya pakai skuternya. Five little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mother called the doctor and doctor said, No more jumping on the bed. four little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mother called the doctor and doctor said, No more jumping on the bed. Dua, tiga. three little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mother called the doctor and doctor said, No more jumping. Sudah dulu ya teman-teman. Sudah dulu ya teman-teman. Kita main-main hari ini. Kita udah unboxing skuter dan beberapa mainan yang bakal kita review di beberapa episode mendatang. Sampai ketemu lagi di video Tristan berikutnya. Bye bye. See you. Jangan lupa like dan subscribe. Kok atau makanannya? Nih ya. Gambar siapa Tristan? Angkatin kita. Kapten Amerika. Ini siapa nih? Nggak tahu. Ke atas ke dinding. Kalau teman-teman suka dengan video-video Tristan, jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Dan follow juga Instagram Mainan Tristan. Terima kasih teman-teman.